So for today's video, mag-a-unbox kami. Magbibigay. Dali! Ah! Yay! Buksan na natin. Ayan o. Wow! Ang ganda ng damit ni James. Ayan guys. Ah! Meron siyang sombrero. Ito pa! Ang ganda guys. May partner na siyang short. Wow! Yay! Say yay! Oh, yay! Yay na! Clap! Clap! Yay! Clappings! Clap! Yay! Clap na! Clap! Yay! May dada ng bago! Wala! May parang! Yay! Yay! Clappings! Clappings! Clap! Yay! Clap! Clap! Wow! Hello! Yun na guys! Tignan nyo! Yeah! Di na! Ay! Fine. Wait. Ayan na guys! Tada! No! Yay! Clap! Clap! Oh! Yay! Tapos, pwede baliktaran. Wow! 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 Oh, nagtsadi. Si relax. Yay! Clap! Clapping! Clapping! Daddy, daddy, dance, dance, daddy, daddy. At ito na naman. May damit na naman tayong bubuksan. Ang galing-galing. Ang ganda guys. Ang ganda ng tela. Ang ganda tela. Tignan nyo guys. Tignan yung tela. Ay. Top na pearl. Ang tela ng short. Ang ganda. If you love. Yung binili ko guys. Niya. Hala. Kadikit. Amazing. Wow, ang ganda. Uy, tignan nyo. Meron pa siyang describe your emo. Pero dili, balot kita. Come here. Sit down. Look and listen. Uy. Ah. Clappings, clap. Clappings. Ang ganda ng damit, guys. Ayaw. Ang ganda ng damit ni James, guys. Ay, ganda. Lakas maka. Yaman. Ah. Uy, ang galing. Galing naman ng batang yan. Wow, guwapo. Ito pa yung short niya, guys. Ito yung short. Short. Short, baby. Short, babe. Asim yung buhok. Hula. If you blow my mind. Sit down, dali. Up. Wow! Wow! Ah! Ganda! Ganda ng short! Yay! Ganda ng short ni Jace! Yay! If you blow my mind. Lagi. Dito. Clappings, clap. Yay! Kiss dito, kiss. Ang ganda guys, ang damit nyo guys. Kubo na naman kita, okay? Ano na namahin at susuotan nga bado. Galing pa itong negros guys, kaya parang nag 1 week ata yung tay ko dito. Nag 1 week. Uy, ang ganda! Ito na naman yung susuotin ni James. If you blow my mind.
ito, 12 to 24 months. Binili ko, guys. Kasi medyo malaki-laki si James. Ano na siya? 1 year old. 1 year old and... Yan ka na. June, July, August. 2 months. 1 year old and 2 months. Yeah! Short. O, tignan niyo yung short, guys. Ang ganda. Okay? Let's suot this one. Oh, ganda, baby. Ganda ng ano namin, ah. Ganda ng tela. Pangyayamanin, ah. Kala mo nakabili ka sa mall. Up, baby, up. Wow! Wow! Ang ganda! Partneran natin ng sombrero. Ay, sorry. Uy! Guwapo! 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 Yay! Clap! Yay! Clap! Dan! Adida, dida, dance! Adida, dance! Adida! Dance! Adida, dida, dance! Dance na dance! Dance! Adida, dance! Adida, dida, dance! Clap na dito. Clap. Tapos kiss. Kiss dito, kiss. Mwah! Oh. James, eat, James.